畜群转去冬季牧场后，留在定居点的老人们闲了下来，查干阿德尔格村的达瓦约了雀夏和普尔巴两个老朋友来祭拜敖包，为家人和孩子们祈福。三个老伙计所在的村子隶属于蒙古卫拉特部，崇尚勇武精神，以前在冬天牧闲的时候，家家都要唱英雄史诗江格尔。达瓦带孙子迪拉达尼登巴扎尔来相马，年轻时达瓦马艺高超，在纳达木大会上赛马夺过冠军，他深知真正的赛马手要从驯服自己的马开始。从未被人骑乘过的儿马野性十足，这是儿马第一次带马嚼子，草原人赛马一般都不用鞍辔，马嚼子是迪拉唯一的安全保障。很多驯马手都被甩下马背，只有坚持到最后的人才能成功。年轻的时候被达瓦驯服的烈马多了，他熟识马性，经验老道。
太稳着住的，我都稳着住。А мы так уже так одних саму на ток руку очень я тут миром больше вам уметь, не? Пуэрба 要给参加比赛的孙子做一套新的马嚼子。Да, ты где к маде? Ток мыришь. Инсан нурлдан да. Не үкірге нерлед, не бүрі қарыққа.Тикле болды десе бұл. Ой, кім? Кім кейінден байсады? Мәленен ол шығады дейді. Едігайым кезені мана көйуден бақытсақты ода босы. Хатушылдагар кейір хона кестерілады, мөрін темеган ұнады. Тамтылас тарава талық кейі дейді. Түлдік түлігіне бейін қатай қолық, ода енді екі мен бір сәқ.Көнге өтен бір түрім жөәдім бі. Дұмы үйімізсің біш. Ерк өскір бі, ерк өскір дүгі үйгі бәді болық. Да, тіңді ау мұ чаң шаң ел үйвей ненчіңді Джанг Гэр үй рін. Чуэ ся дұң шэн чү чао та.雀夏从小养马，家里的畜群交给儿子后，雀夏唯独给自己留了几匹马。虽然已经是76岁，还是像过去一样争强好胜。找到了羊群，就找到了牧人。Ой, сен, жанты. Ой, сен, сен, сауынушы. Сен, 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 мұл көсті менді. Сен, мұл көсті менді, мен сен мәжіс қанат. Менді, менді. Дегінде аңғашты көвім мәні түйіке қағарлыпты, керін аң ақымет түкі. Жаңғаш көві әжіңді түйі? Е, жаңғаш көві әжіңді. Кеттім бей бі. Ой, насын жұт, олына машты олып, там түр арғыл жасын. Болна, олына, кер所选地方一般都在山谷或盆地中，俗称冬窝子。演唱江格尔的人称作江格尔旗，尼玛出自江格尔世家，也是国家级非遗传承人。他的爷爷加朱乃是当地最为德高望重的江格尔旗。江格尔是产生于蒙古族卫拉特部的英雄史诗，描述了以江格尔为首的英雄为保卫家乡与邪恶势力蒙古斯战斗的故事。每年牧闲的时候，牧民都会请江格尔旗来家里说唱。江格尔旗只用一把托布秀尔琴做伴奏，一个人能唱几天几夜。他克松罗哈奈尔德，唐斯格布布哈尼阿奇，伊孙奥德哈奈克，伊云南金江格里，楚马达图斯三吉金纳雷，楚古亚斯达图斯三吉金纳雷。Далайми хорындуны халла хылла Толлан торым тулым күрін ұлла Мингта түрсін сән жеген алой Далаймарин Далын тауын тұқта түрсін сән жеген алой Құрыпта жаңғыр күлір күндән де мұрдат Құл жишар мұңсын хана нұттуғы Құрван сары тұп
Жайын жаңгырып нем болжон ода. Олжон олжон. Ай сен сурчой го көйгүмө давай болду. Ачтап да. Жа. Ден чынамада сен керек болуп жакот ден. Тевендир ода ден дүрсам акага карсы моклени битер үрактырдан тер тоскуна басын күмүс цоктуна да медүлөт. Эн жаңгыр ке деген марыйм, мен жаңгырым баатыр ке деген марыйм. Мен манайым сук меджок шодан. Тер түйкине нүйдлин одайын утқойргын сойлыйг ода келулете чамагы зэхэгат гарсын керген бил. Йона үйлен сөз саран таун шынгын дүгө дуроден. Кергин өдір юк? Ен кергин өдір, кергин өдір. Болна, болна, бе отта, отта. Жа, ачта, тега дода. Вейлэ ки фа сун бэй дэ дэу жи, сан вэй лао йоу фэн бе дай лай лэ би сай дэ джанг пин. Чуэ ся дай лай и пи сяо ма, зо вэй ди и мин дэ джанг пин. 第二名将得到普尔巴牵来的小牛，达瓦家的绵羊是对第三名的鼓励。Ой, бизмерен от сені қағар тауып, лодыл мені қарсырдым аға, сені ай, сені кәс мені өйтін әлі. Ән сам ода мені мәрін атап, көлін кеде оданам ода, дегдір әді жән ода, нісін кеде әне? Ой, мені қарна? Ой, оқ. Ай, мені мәрін кеде сен ода, нәр тоқырдым мәрін болқы. Сақты жәді, жә мәрін мәр атап, ют әм нәудім. Бі құрымдың тен атап, түй атап. Бич құрбөгі, жә. А, бич құрбөгі. Жә, оғы. Аңнам мәрін. Сан ғырын дау бұқан фулау. 也为各自的马下了赌注。老王包容做的是的，哎哥，包的是包容，包容对不对？钱是有够有够。哎，吃点肉的点胡椒，吃点肉就够了。我那边你吃了，吃足了还是？吃足了。包容总是有点大呀，对不对？吃不了，吃到我那边去。没那边，没那边那个呢。他一个人一年得。孙子党斯尔一直在县城上学，平时骑马的机会不多。普尔巴有点担心他，特意激励一下孙儿。Ну вот сколько. Сенер мерун, а что до 8000 гүн. Чуэ ся ся 派两个孙子参加赛马。他志在必得，却下特意为他们举行出征仪式，点燃松枝，可以为马带来好运。他们家在照顾。迪拉已经骑得不错，缺乏的只是经验。继续教给他一些比赛的诀窍。什么路？都走了，全都走了，全都走了。这个都走的，他们在他，他们说他，他说的，我吃了点青菜，他们把很大的。姐。他说的，吃了这些都他，找那个蔬菜，他们他全都走的。那我这里都走了噻。哪来的？әккейіміз алуға бар, мәруіне. Үйгенді мәрім бой. Үйгенді бой жәнәді сағы. Сағы сәйді растымай құлды. Тәрекенен бұл құл. Мұқын мәрім бой. Құрылдан доқсы болға. Не? Мөрінің татысыға допыр қо. Е. Мейді үші? Мейді. Емінің қалған бас болға түкек. Е.
тухум хегат удо негиже. Кемеренна сало лагаш чахота.蒙古人的生活依靠马、牛、山羊、绵羊和骆驼等五大畜，所以酥油代表了吉祥，马奶代表了圣洁。过去人们对出征的勇士也是这样祝福的，希望他们平安无事，得胜归来。Я дөндөрө сооран ен мәләге чам өгнә түмнә түрү чолат мен гына маңна болот мөрүн кинода ирәдәк болтка Тәтәл сынақтың түмнә түрү чолат маңна болжадан кимер тәсәк иш буын тәрдә дә дортоды салышы дигән шәрнасын тотты дип түмнә түрү чолдан да нам булын ел болтка Қасыбескі тауымнан тауымдысқа тәуілін Қазабескілі тәуілінің табыдысқы тауылынан кедеме. Құнсын өдір ұлақты онына кемерінде әсе кесік ойындар, құнсын әктің мүмдігіне өріне маңне ола, кесік түрім өріне түрім олады, олын түрімден маңне олады, олына тосыққа кесік ойындар, амылы кет басқа!在吸引了全村的孩子们来参加。在比赛前，他们像父辈一样转敖包，以求得神灵护佑。小黑马的少年纳木吉利才人第一个到达终点，他得到小马作为奖励。雀下的小孙儿苏日格纳木吉勒获得第二名。迪拉没有辜负达瓦的期望，获得了第三名。波尔巴的孙子党四儿没有得到名次，不过他坚持跑完全程，波尔巴也很欣慰。Он же не
болсаулат күнгелдин жер кыл. Жай болсун жоктарда да көйдүн астына солот. Жүрүр маңалада да хатын жок солган болмай. Жана корчоду салып шилдилер чагып тагалады тоткуна тавсын. Мөрнүрдөн айрына мун келет. Улуснак тинге турсунуна маңна болот.三位老人终于完成了年底的心愿，生活又回到了日常。虽然第一名被别人家的孩子夺走，但是三位老人并不失落，对荣誉的渴望和勇往直前的品质才是江格尔成为草原英雄的原因，而这个火种他们已经传递给孩子们了。Алдырныйым бүкту жаңғарин, таңсатым бен орнал, зарғын алтын жиран ойын, пейчылғым бақырик, кілі үсті бұл қолал, таң бейдан қанцқын солтал, таңғыр алпейда үссін келтал, арачи алдырхана көвін, пейчылғым бақырик, кілі үсті бұл қолал. Таңсык бумбин орундан келмирче сахын толтал арун куйру атринегин кечилгым батырик келечти бул хулан коңлини келлиги муктулу келдиги мүрттагым неге бутулу келдиги бунган гиллер каткаг бакта кырматты гортул келди таңсын келди дачкыды келди тау келден тиг алмут келдиги хамгин гиллер ошша келдиги арсын дерерим тутул келди ой ой ой